bata ama anak roton di Purbadia tujuh kami matungguar muna sumba diay margugo kami muloho Tuhan dengan nami mengula kesulang nami tumuho di matong dia pala tikdo di manuguto na tungan nami kinang mangdutuhon anak do boruni huyamian tunggu bagas jorumi anang manjalo pasu-pasu pardong sa repeon mabitin ako sumpat kita Tuhan masih roham di hami atau ngali di beta nami pati urat tungali Tuhan ari di hami atau ngali Tuhan nami asa marulung-ulung bagi iya Tuhan nami mengulahong ak kepada dato na samaralo tutulan nito Tuhan pentingkan bahasa di saluk nasi roham di manuguto ngali Tuhan nami nunga taruli hami marikis panganon moyati matong ngali Tuhan nami ay matong jali di gogo naik baru di hami atau ngali Tuhan nami lam boto hami atau ngali Tuhan mangulahon na ubar ko mo ni rohami at tumalituan. Kasi maroham di hami at tumalit Tuhan nami, pardo sa nagdang do kami, do Tuhan waksayay makiti pangalaw, pagkateon nami, do lakanan. Alay para si rohabulod do at tumalit Tuhan nami, si roham di hami, sa tuhong makapangalaw nami at tumalit Tuhan nami, taruliham di paso-paso asi-asi na siya po. Asi maroham di hami alay di batahan nami, pariki anak mo Yesus Kristus matangyak kami ito. Sinirohan itu ata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot pasaoran itu di Purbadia matong namantongan hita manuguton sugut rodi saliling nililing na. Amin. Oras meta. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janjimu Tuhan. Janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan
padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti, nanti janji-Mu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingi-Mu. tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolong-Mu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Manila kama kailan tahu kamansara 61 Hitang halaman 27.
Mari diike kore Dewata Ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tot di parbadia na to palangit do tanon. Puji hamu magore Jehovah, mamuji-muji mamu ale na poso ni Jehovah. Puji hamu ma Jehovah ai partinggan basa do Jehovah. Ideu kamu magorna ai hasudunga do ibana.
ate dohot pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ni kata menjalo pasu-pasu pardongan saripion siantongan ni tahun imanatan surat di Kolose di Tutolu ayat 1 sia hidup kamu ke bawah kalau yang mau par di hutan nabi jarang unan maju kamu maradok pon nasida manun bahasa Indonesia hidup hai suami-suami kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Obat 5:1. Di hapuna amil nami dan sudah tenapun di bawah tahun turpuk tahun. Omana di surat Toni Apostel Paulus tuhuria na adong di Kolose. Asa sudi rumah tangga ni halak Kristen. Lao makarikoton majagahon mulu par rumah tangga ni nasida. Asa unang gabi hasurahan, unang gabi si hataan nasida di tonga-tonga ni parmuluan ni nasida si kanupari. Bolo tapi hutihut mulai sian ayat 12 takas do di dong kondisi yang dia mah naikon dimiliki naikon ulahono ni rumah tangga ni halak Kristen di tonga-tonga ni ngolu si kanupari di dongkon di ganung rumah tangga ni lah Kristen ikon adong ma hasil repon jadi hasil repon para lualui tu bijak ni roha ikon adong ma lapok ni roha ikon adong ma labas ni roha di ganung rumah tanggai nama itu mesti didongkon dia sapul tolu marsi pauneunea ma cara masih satu sama kamu jumpa marpakurangi nasada dopak dongana songon panesan ni Kristus diamu songonima na kamu marsi sesaan dosa polo adong pehumuran di inai polo adong pehumuran di anak kona polo adong pehumuran di akal temanggana polo adong pehumuran di dongana saulau dan Victor sai asuranai di paimotigot ai aberani wana beda waka naso maka posai tuhani di tonga-tonga ni ululas kampari nah humuran peliban akadoan nanti bana lain ang bibana asai berusaha be rao patuduhon akan aligan di pangkatayona di parangena nanti akalona si kampari jadi persoalan lain udah dolitau ikonido di Bandung Hatta asai tabai Bandung Hatta di Hakolongi Bandung Hatta kita baru takolongi Bandung Hatta jadi noai sasitongna kudang doaka padidosan na tapamasa tanpa tersadari di tonga-tonga ni keluarga dan di parrohahon aka anakona dan di parrohahon aka dia dope na sumasak di tonga-tonga ni bagasi alai tungapala dan merasa bersalah rupani Victor Laudo tubuh ditua rupani jadi iman wae ngate agama ngakenan bukan kita asabu kita rak karijo rak mamikirhon akan narikok di tonga-tonga ni parumatan kau tayate aka ama aka ina ikonadong do kerjasama rak mangulahon, rak mamikirhon akan narikok di tonga-tonga ni keluargai asabui kita keluar sian hui-huita keluar kita sian hapogosokta di tonga-tonga ni parangulota sian upari na padua hong muse arga rikok do di tonga-tonga ni keluarga ta ikunanong kita makatai ikunanong kita merdiskusi pinomat 5 menit ganupari buatai adong do di tonga-tonga ni keluarga to ikum makatai amatai do inatai 5 menit di bagasan sadari niama di tonga-tonga ni aka bagas tawi jadi ikon rikok do kita merdiskusi bakatahatai do pangisi ni pagasta di tonga-tonga ni keluarga tawi na mangihu ko siya di tonga-tonga ni keluarga ta unang manunga hati
Pitindal manipan aturan, manipan kesalahan ni ama ina di tongah-tongah ni bagasi. Oh sapi-sapi kudu pas waktu ingat. Kamu kita di sana ni masih petian, anggota ku berjulu waktu yau biar masuk waktu itu. Semuanya mati. Jadi alarang masih tua ujungnya amat tai kebila tu dia tong mang dati. Pulau numang waktu ku dia mama kasih di bulan seminggu benar rugi hitar atau ngati. Udang utangnya mati itu di perwani dati. Jadi unang sanga pitok mata nyari dan pukuri mastati di tengah-tengah ni aka keluarga ta ba pakona dui angko masih sokakan wajar dui gugu suara alai angko masih luputan luar biasa dia tungade dia masih luputan alani aka idahan alani aka dana rupani alai ikut takasma marsi jaluan diaka na ukuran marsi rupan di aka hagayon asa jupang akalas nirobai di tengah-tengah ni perdoan saribiota lasimate naik sebelum nami Tuhan na dua ati. Jadi suku kamu nato hari rakarijo dua muna nikung rakarijo inamwadi. Jadi imotamu mate bulu rakarijo memang buido ekonomi ni kalau kata kuat alai buido nggak bisa di egois ati. Kerijo doho, kerijo doao, buido sariu mudukung, buido jumpang nasi soni polo, jangan dong polo miroha ati. Pulau kan aku pulang pura-pura naik tensi ati, ala kerijo nih. Nah paduahong tomate, pada sumatera aku pura kerijo, pulang pa sapi tinggal muse, aka dana muse polo di dalam cuata. Kalau di waswata dong itu mengatakan di kalau kata takasma dididik takasma diinaholomi unangga dipangurupi takas madanda aka anak kota tadi ikon hidama ala komitmen tadi nama siapa berita naulo hita marsiupan marsian jual di tongah-tongah ni keluarga alani takasma holungi rohaima hal meluk kamu di tengah-tengah ni paruan saripi muna asa bui kamu madalani manang nasubut dia be akan namasa di tengah-tengah ni keluarga muna polo lunga di balasan holongi kamu dan murabe pangari masuk dan sai holang parniot aka orang aka salabe alai marsiadu be mangulahun aka nadikan di tengah-tengah ni paruan saripi ni Tuhan teman nama dongan kamu nama masuk-masuk kamu nama pakubui kamu madalah ko parmata kauna kujuruan narion. Amin. Kenapa ramal ni dibatal? Ditahi rohan muai naik berbagas ala dan tama Kristen berbagas somon seperti itu atau tayang kamu majulong hatani dewasa taringo turuk ni padon salepion ni ala Kristen tung ditokpa dewasa selmai didokpa dama dan dengan sasada bawa ikutjung ubaima di ibana sada korporu pangurupi di ibana bain aku ni didok Tuhan Yesus ganun na paulakon na niolina iya soalani na marmainan na pakakusado panalakuk do na magbuat na sirani atong na pinadog na dibata dan jadi siraman ni Jorman songodo ni dok dibata tukawai amu akabawa hawong yanuma pakitong na somong Kristus na makahawong iwe jalan na mangalehong dibina bokopsa unang murut kamu dapat nasida ikum marohamu madongan nasida sangat baik kamu nasida somongan panian biharuan nasabasida dumi somono di lokatan di mata tuaka bermuru dioroi aga perkuang bawa nabi somon palawaina bituhani ai bawaido uluni pabihutana
songon Kristus uniore ikon botor korman peman mardongan halapon do haminang ikobi parangini puri iman arga dijuluni di bata dohot dijuluni jolma atong sunakan mengalekong nama palangekong saat ini di bata kamu sumurukong para saudaraong do kabasarong do haserepon di roh kamu masih padonia mamu dohot masih asia-asia saluhut riting roha muruk rimas panonggahion dot panisahion dau bahasa kamu alai idijang ni saluhut nai masih Allah mamu aido rahu-rahu ni nasundingkan nungi dami nasihat dewata ima mengerjai di bagasan rohamu jara saluhut nabi dan muna mariti tingata manang paparinan totomai mariti warni Tuhan Yesus asa ibarat mengerjai rohamuna dohot ulamuna atau nunga dibihamu kata di dewata taringo turhuni pardongan saredeoni namun pun mawain jumulu diho ale panguli Jose Andreas Libo olo doho makan joko di jero di dewata na boto sambut doho di jero ni doan na tulison adi pangi dohan ko silang kita korum siahanon na dirretmon gabi doan musaribe olo doho makahong iba na siang nasaruhan doho pangulahon siang nasagugong uhud marpalanihon parimina bagia rap dohot ibana na olo doho mengajuh kaliuna tungsura umuran palangina jalan sotupa pakulahonmu panen tadi ekonomi mana paima disirang hamatian ang sugut kulo nang sada rohan manamoy sarhuk nai dogma alismo naulo do say pargugiri bata mau patupao salut nai namun kumanwai diho oleh inang silang kita berusaha nigeri si Jose Andreas Ipomon pain doan nasaribe naulo doho makagundoko di jero di bata na boto saluhut do di jero ni doan apodison nadi pangidoro anggo si Jose Andreas Ipomon gabe sinodukmu olo doho makahong iba nasian nasarohan doho marpangaho na tuhe maradok pelibala doho marpangeon pahani nabadia pabuah istikong jara nasatupa mahiorong manang tadi kolong ibana paima disiran hamatan ang sugut bolo ng sadaruhan manuway sa nai dogma alusu ayat 1-2 Konma patiku nai mamasyarawan kamu semenau nama kahomi kamu sebagai tanda kepada telah kuterima engkau dari Tuhan dan aku akan mengasihimu sampai kematian memisahkan kita. Kuberikan cincin ini dan terima sebagai tanda bahwa aku menerima engkau dari tangan Tuhan sebagai suamiku. Aku berjanji akan selalu mengasihimu dalam suka dan duka, walaupun maut memisahkan kita. Debata duau na buana tanah tuamu mari dihite kori debata ama anak doktor di perbadia au madok na pinadomu di debata dan jadi siraun di jolma amin jadi ramoti Tuhan debata mahamu disodakon Tuhan debata ma buhina tuamu jala asma rohana midamu didopakon Tuhan debata ma buhina tuamu jala di pasar rumah damena untuk dimuna amin buka paduan sadepeo kamu di bagasan sadarion alani ringkas ma marminggu ringkas ma pertanyaan ringkas ma mengikuti aka narikot di tengah-tengah ni kuliah dah
tia porsiaon di bagasan rohamuna. Gabi hotang umarurat jalan maruzahan di bagasan roha na holong. Naing mamalohamu mangatusi rap dohot saluhut akan abadei. Kajangna dohot bidangna bagasna dohot ipona. Lau tumadda holong ni rohani Kristus na mengatasi nasa pangapusion. Asal sahat Tuhanmu sadok hakukuk ni dewata. Jalan di bagasan Kristus Yesus rodi saluhut sudut salileng-lelengna. Hari dewata menami dan ibrowijang kodwarwan di saluhut silulehon nalingkan dok nasolibasa dan maliutus. Upasa tami masian nani dok ituhami dan nami suho. Saya jalomai gawe kuat na khusus di julung. Pasu-pasu bentara ramoti asal parasa kami pelanon. Pati puru narajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portidion. Buai marwanami marite ditordin asal lam tadahami godang ni sileu-leu mituami. Asal lam jekir kami madok melati tuho. Marite hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Prakmai tamadok tangian aliaman nami. Tuhan dewata abata dohot parsauran ni to di porbadiama nama dongani hamu saluhuna. Amin. Naku
siap kehormatan. Baik dama dorong lihat. Terlebih ma jumol huruf kami. Udah kau lihat Tuhan muna amanami ina nami pangulan huriat terlebih ma dia pandita do ruas ni huriatta nadong di sungai pon. Las roh nami anggia manar hite ibu kali roh muna saluna kama martabata bama karwasta. Unak karnalo jah mamang di dalam mengajari kami yakka ruas ni huriai asa to karhaposan tu Yehova dalam arpangsadean tu riwata Yehova. Jadi masih tahu nak pakai lauk kami dong. Ilmu dah mulai. Dihamuna awanai bagulah ni ruya salihuk nama doh rosnya uriatta. Aneng rola kami. Dong pasanton balatio bola pehonak tangan kami. Namar soba las marohamuna dia. Soba buku masato bantiu las todo somamelo la duai ibu duai arata akara itu ini mau orang soba do boleh kamu tangan marabula do mama suruh kami saya kami pernah surat itu tadi mata di saat maka masuk ada sumbernya dan budaya itu mulai mengenal satu tujuan nyawa. Karena nomor di mana atau arwahnya, kali ringan hasil, ringan secara mudah, secara mudah kita paksa, asoni secara mudah di Tuhan. Jadi soal itu betul-betul kalau kami Tuhan ada nomor apa yang mereka diberikan. Oh, semua selalu menguliakan, terus menguliakan kalau semua anak jawab. Soal-soalnya awam amaya. Asal kasih kulit lota, kamu masih video, baru rumah. Noipe asal ulunai ma sohoni rona tua siatur mula ina siatur mula topa mulai rumah itu mulai rumah korba mulai jalma tubuh mulai jalma marah hata main pedang mula urus ma tuh
mahani. Di bawah dunia lama mengharapkan nomor sangat nomor John. Pangantaran anak John, pangantaran di bawah. Asa kiat marhite ulau, pastau sa John. Asa di basa Tuhan ta at kapag ta. Dilehon hai pason. Dilehon na rin natiu. Asa margana doon ganda. Pagbuhay ma. Yana doon paraman amyon. Asa ngiya gabe sada keluarga na berbahagia. Keluarga siguro dito matawa namin keluarga besar kumparan ng punami na marata. Tarlimoy ma dia boluban nito ata. No ape marhite. Kaya samang ma. Bodang.